Nā te mōioio haeretanga o te reo Māori i roto i ngā tau maha nei i whakaarahia ake ai e te iwi Māori ngā kaupapa pēnei i te kōhanga reo, i a Mā te Reo, i ngā rautaki whakaora reo anō hoki, arā, kia kore ai te reo nei e huia, e moa. Kei konā anō hoki he pūtea hei tautoko ake i tā tātou whakauenuku i te reo Māori. Engari ko te pātai e rewa haere ana i waenganui i te hapori whakarauora reo i tēnei wā nei, Āe rānei kei te whakaeke ētahi ki runga i te waka, mō te pūtea noa te take? Ko te wiki o te reo Māori tēnei e heke mai nei. Inā te pātai ki te Minita Māori, kai hea te iwi e tau ana ki te whakaora i te reo? Tino hoha rātou ētahi wā, nā te mea ka kite rātou i ō rātou ake whānau e noho kūare ana, e noho māngere ana ki te whakapāoho tēnei kaupapa ki ō rātou whānau kia whakamanahia te kaupapa. Kāre hoki i rerekē ake nā wero a Shane Jones mō te kore e kitea o te Minita Māori e tū kanohi ana ki te taha o te kōhanga reo. I was sort of involved as the minister for the whole issue and it really had to be determined without my interference, if you like. Hai tā te Minita anō, he kaha hoki nōna ki te whakaū i nā hōtaka reo Māori. I'm very active and very visible in creating new early childhood for Māori, both with its whatever, with its puna reo or kohanga reo. Kai roto anō hoki i nā rangahau ka kitea te āhua kiriora o nā reana whai ake. In talking with people involved in Paepae Motuhake, people involved in Taura Whiri i te Reo and iwi leaders, They'll all tell you our people need a bloody bomb under them. Hai tāna, tērā ētahi e ū ki te ako reo Māori, engari mā te pukapuka noa, oti ai te whakapau kaha ki te reo ki reira. I te tūmatanga o te kohanga, whoa, ka tō mai te iwi Māori e tautoko ana. Ināianei ko ētahi me ngā kura, āe, haere ki te kura, engari ināianei ko ētahi o ngā whānau Ka kī mai ngā mātua, Kai te pai aku tamariki kōrero Māori, waiho i tēnā. Hei tāna anō, kotahi noa iho te rongoa mō te whakatika i te hunga noho māngere ana ki te tautoko i ngā kaupapa reo Māori. He bomb. Aua. Inā ki te waimaria te iwi Māori ki te puta ora mai i tērā, ka kitea he māmā noa te whakaora i te reo. Peata Melbourne, Te Karere.